איך וואלט געוואלט אייך דערציילן א מעשה'לע וואס די מאמע מיינע פלעגט דערציילן אדער זאגן ווען אימיצער פלעגט זאגן, אוי קינדער זיי זענען דאס, זיי זענען טוען נישט, זיי קענען נישט, זיי ברעכן אלץ וואס איך וויל, פלעגט זי אלעמאל דערציילן די זעלבע מעשה, איך ווייס נישט פון וואנענט עס קומט, איך ווייס נישט וואו זי האט עס געהערט אדער געלייענט, און זי פלעגט אלעמאל אנפאנגען ווען מיט דער ענין פלעגט קומען, פלעגט זי זאגן, איך געדענק עטליכע פון די ווערטער וואס זי האט געזאגט, א מאמע'ס הארץ איז אייביג געטריי איר קינד. א מאמע'ס הארץ זארגט זיך פאר איר קינד'ס געזונט. א מאמע'ס הארץ קלאפט שטענדיג פאר איר קינד'ס הנאה. אבי איר קינד געניסט און איז צופרידן ווערט א מאמע'ס הארץ וועט א מאמע'ס הארץ אננעמען אלע ליידן. דאס איז ווי אזוי זי פלעגט אנפאנגען די מעשה, און די מעשה איז א מאמע געוואוינט אין ווייטע ווייטע לענדער וואו די פעפער וואקסט, און זי און איר מאן האבן זיך זייער באשעפטיגט, ער א סוחר און אזוי ווייטער, און זיי האבן געהאט איין קינד, א יונגער בחור, און דער טאטע האט אים געליבט זייער, און די מאמע האט אים געליבט זייער, און ער איז געווען די וואס מען האט געוואלט. דער טאטע איז געווען א סוחר און ער האט געדארפט גיין אין אנדערע לענדער איינקויפן, פארקויפן, וואס עס איז, איז ער אוועק און ער איז פארשוואונדן געווארן. און די מאמע איז געבליבן מיט א קינד און נישט צופיל אויף מיט וואס צו אים קענען דערהאלטן און אויפברענגען, אבער זי האט געארבעט, זי האט געטון וואס זי דארף טון, און געגעבן אלץ וואס זי קען, און געבויט א לעבן פארן קינד, און געווען זיכער אז ער זאל לערנען און קענען זאכן, און זיך אויסצייכנען אין וואס ער טוט און אזוי ווייטער. און זינט ער האט זיך אויסגעלערנט און געווען גוט אין פאך, איז דער פריץ פון געגנט האט געדארפט אימיצן אין זיין הויף, און האט גענומען דעם יונגן מאן און אריינגענומען אין הויף און אים ווייטער געלערנט און אים באנוצט און ער האט געוואקסן און אלס א יונגער מאן געווען אן איבערפירער אין זיין הויף. דער פריץ האט געהאט א טאכטער און דער פריץ האט געוואלט אז דער יונגערמאן זאל איר לערנען וואס ער קען, און דורך דעם האבן זיי זיך צונויפגעקומען, און דער יונגערמאן איז געפאלן פאר די יונגע פרוי'ס פיס, ער האט איר געליבט, ער האט נישט געקענט לעבן אן איר. און ער האט געוואלט אז זיי זאלן לעבן צוזאמען. און די יונגע פרוי זאגט, ניין, ווייל יעדן אוונט לויפסטו צוריק צו יענע, צו דיין מאמען. קען נישט האבן א לעבן אזוי. אויב דו ווילסט מיר, מוזטו prove ן אז דו ליבסט מיר מער ווי אלעמען. און זי האט אים איינגערעדט אז ער זאל ברענגען זיין מאמע'ס הארץ, און ער האט אוועקגעלאפן פון הויף צו זיך אינדערהיים און האט ארויסגעשניטן די מאמע'ס הארץ, און האלטנדיג עס אין זיינע הענט איז ער געלאפן צוריק צום הויף צו ווייזן עס. די יונגע מויד. און אז ער האט געלאפן האט זיך פארטשעפעט א פוס און ער איז געפאלן. און אז ער האט געפאלן האט די הארץ אויסגעשריען, זונעניו, האסט זיך פארבלוטיגט? ביסט געזונט? א שאד וואס איך האב נישט קיינע הענט אז איך זאל דיר קענען האלטן. דאס איז די מעשה'לע. און וואס איז עס? ווי זי זאגט, א מאמע'ס הארץ, אפילו ווען עס איז אויסגעשניטן פון איר, האט דיר אין געדאנק וואס איז גוט פאר דיר. איז דערצייל מיר נישט די מעשות, דו האסט ליב דיין קינד? אפילו אויב דו דענקסט אז ער טוט עפעס אדער זי טוט עפעס וואס דו איז נישט געפילט צו דיר, געדענק אז א מאמע'ס הארץ איז שטענדיג גרייט פאר'ן קינד.